Samilangso Auditorium Hall alongkor kanti Bharatiya Janata Party atum Graima Saksi ki hok alo kiron amai padopon. Thereponi phai krit rock serni lakha krepli kor kanti constituency alo Samilangso Auditorium Hall along Bharatiya Janata Party atum Samilangso IDDP block pen Graima Saksi ki hok alo kiron pon amai along alo hiaman pen kachitong dut Karbi Anglong Autonomous Council EM Raju Tiso kor kanti mondol amai pudolo ingti kor kanti mondol kongchun bang Dhon Singh Ronghang lapen Samilangso IDDP block video Jonalinat Samilangso ITDP Block Assistant Video Kadom Rong Pipi Lapen Penang An Manping Kiroto Chetong Lason si Graima Saksi ke hok alu Karbi Anglong Autonomous Council EM Raju Tiso Arideng Pen Alu Sopi Maratuma Phan Ronpon Lapen Karbi Anglong Autonomous Council EM Raju Tiso Ahin Pen si Graima Saksi ke hok alu ke Longdon Alu Sopi Maratuma Phan An ke claim ke Rampon Nangji Aputhak Than Khajermipon Lapen bangso Graima Saksi asai lake bainong abipusi thanpon job card ke claim atuma longsi arnisi pharohinira inkoira pli atangka longdon po bonta claim klete longdon de puta thanpon Lapen monduli pen dhenta ghat adak atowar sitami MSC kilik nanglelia ko patang ponpo posi EM Raju Tiso ahin pen Radaphan Than Pachinipon Lasi Graima Saksi ki hok alo kilong abang phi aphai bang pharohinira pli kepra serkep anpusi pangdakpon Lasong Sing Samjin Pen Graima Saksi ke hok alo kiron pon ame pachun pon Samilangso pen Longwa Morning Tea Report News 7 Northeast Lalo nilitum aphan la itum Samilangso blog along nilitum langso Graima Saksi puisi alaso abangdo lasi nilitum aphan Graima Saksi pu taso long nilitum aphan tangka nang hanghe lapen tangka nang kinengji pulani tum hanang pupe lasi nilitum maprak tani tum hantangka la anang kinengji tum hanang pupe lapen nilitum ningarong lo athe ilitum dak sanang seblok lo lapen anutin rong asor pastami litum rong pen kewang jobkara kam klem anutin da jobkar hordar do latum aphan da koson men si jobkara kam ke klem du nangjima ma koson men si jobkara kam ke klem po nangjima pu bang solong nilitum aphan bang kikep ang bong pen inut Graima Saksi la sonili tum hanang pido la sipini ilitum bang so radap han ke klem ki ponji la hai aputhak ni tum stami pini pen ilitum han appointment ke long pot ilitum la non cari bom BJP sarkar phan ilitum an susi ningkang sam an susi BJP atum aphan ningarong churu parlo la si nilitum stami la Pini langsung appointment ke long aputhak ke nilitum ke alang litum han suri aku curu pon total ada yaitu mengusul certificate kelong abang ini kampung dia semua yang mereka dalam